Rindu, apakah kau mengenalku? Setiap detik waktu, ku sempatkan untuk mengingatmu. Sejuta kenangan selalu membayangiku dalam hangatnya sebuah memori yang selalu tersimpan rapi di hatiku. Tanah tempat aku dilahirkan berada nun jauh di sana, dan sudah lama aku tinggalkan. Rasa rindu yang semakin lama terasa mencekikku dan membuatku merasa sesak. Rindu yang sangat menyakitkan dan sangat sulit untuk aku gapai. Terkadang aku ingin kembali, tapi kaki ini masih terikat kuat dan rasa tak berdaya membayangiku. Seandainya aku punya tempat untuk kembali, sebuah tempat kecil untukku berteduh dari rasa sakit dan rasa takut. Aku hanya bisa menanti dan berharap sebuah keajaiban akan datang memelukku dan membawaku kembali ke tempat impian bersama dengan sebuah harapan. Sendiri dalam gelapnya sepi, mencari secercah cahaya penerang harapan. Ketika rasa adalah kosong, keheninganlah yang menjadi teman dalam gelap. Dalam diam tanpa kata, menanti fajar yang tak kunjung menepi. Roda kehidupan selalu berputar, membawa setiap kenangan yang pernah singgah. Setiap bait kata yang terlukis, membawa kerinduan yang tak ada jawab. Rasa itu, kenangan itu, telah pergi bersama dengan rasa sakit yang silih berganti. Matahari keluar dari balik peraduannya, tanpa lelah dan tidak pernah mengeluh untuk selalu menerangi bumi ini.
Suara merdu burung kenari ikut menyambut datangnya sang mentari. Suara merdu dan nyanyiannya membangunkan si ayam yang masih terlelap. Mereka berkokok dengan lantang dan membuat gaduh di pagi yang cerah. Bangun, pagi yang indah datang menyambut. Seandainya kehidupan memang seindah itu, tiada duka yang datang silih berganti, tiada mendung yang selalu membawa hujan. Bahkan, petir turut serta menyapa dan menambah rasa pilu yang terpendam. Hai, aku di sini. Aku rapuh tanpa terjatuh. Aku mengeluh tanpa kata. Aku memeluk tanpa rasa. Kosong, hanya kekosongan dan kehampaan, pengisi takdir sang penjuang kehidupan. Hari ini, aku teringat sebuah kisah. Saat itu, kita sedang berjuang bersama. Walau restu tak datang menyapa, kita tetap berjuang karena kita yakin ketulusan pasti akan menang. Kita tetap bersabar walau arah belum terlihat. Tak ada kata kalah, tak ada kata menyerah. Air mata sering menggodaku, rasa takut mencoba menggelitiku. Tapi aku tetap percaya, aku selalu yakin dengan langkah yang kita ambil. Semoga jalan itu tetap ada, kasih sayang tak terhapus, dan cinta akan terus bersinar dalam hati. Detik waktu saat kita bersama membuatku yakin bahwa aku tak salah. Walaupun cinta penuh dengan tanya, tapi kasih sayang menjadi penghapus keraguan. Dia duduk sendiri, menanti tanpa henti. Seorang anak yang dulu dia sayangi, dia cintai, dan dia manjakan, telah pergi menjauh di sana. Pergi meninggalkannya seorang diri, dengan membawa luka di hati. Penyesalan mulai dirasakan. Dalam hatinya selalu berbisik, seandainya aku tidak mengambil jalan yang salah, pasti anakku masih ada untuk menemaniku. Tapi sayang, semua telah terlambat. Takdir sudah ditulis, jalan telah dipilih, hanya penyesalan teman dalam sendiri. Setiap kata yang terucap takkan mampu lagi membawa sang buah hati untuk kembali.
Tuhan, aku terluka dan terus terluka. Seberapa besar aku mencoba untuk bersabar, tapi hati ini tetap sakit. Semakin lama goresan luka itu semakin dalam dan amat sangat membekas di hatiku. Tuhan, siapa aku? Kenapa harus selalu aku yang mengalah? Kenapa harus aku yang berusaha mengerti? Walaupun sebenarnya aku sama sekali tak paham. Hadirku hanyalah sebuah bayang semu. Pengorbananku hanyalah seperti siul batu yang remuk saat diinjak. Terus aku harus bagaimana? Haruskah aku pergi atau tetap bertahan? Sementara dayaku sudah habis, asaku sudah pupus. Lelah dan rasa tak berdaya yang selalu menyelimutiku. Rasa sakit dan luka yang selalu menjadi makanan untuk hatiku. Berlari aku tak berdaya, bertahan hati tak sanggup. Tuhan, jika memang keajaibanmu itu ada, tolong tunjukkan kepadaku. Ajarkan aku cara untuk bertahan hidup. Ajarkan aku cara untuk berjuang, agar aku bisa menjadi manusia seutuhnya. Kisah itu merupakan memori panjang yang terekam erat dalam ingatanku. Sebuah cerita masa lalu tentang kehidupan anak manusia. Suka duka tentang kehidupan seorang manusia dalam menjalani hidupnya. Butiran air mata sebagai saksinya. Senyuman sebagai penghiasnya. Bahagia dan kesedihan adalah rajutan kisah yang harus diukir. Cinta dan kasih sayang adalah hadiah dalam sebuah perjalanan hidup. Setiap orang menjalani takdirnya sendiri. Sejak dilahirkan sampai kembali ke tempat semula. Seandainya setiap orang mempunyai hak untuk memilih, kebahagiaan pasti yang menjadi tujuan utama. Tapi manusia hanya bisa berjalan sesuai ketetapan takdir. Seharusnya kau merasa bersyukur. Bersyukur karena memiliki pendamping yang bodoh sepertiku. Seorang pendamping yang masih tetap bertahan walaupun harus selalu mendengar kata kasar darimu. Aku tak pernah mengeluh walaupun hati ini menjerit. Aku selalu diam walaupun luka membakarku. Aku tetap bertahan walaupun sebenarnya ingin pergi.
Aku selalu sabar, walaupun hati ini merasa berat. Luka ini selalu kau siram, setiap aku mencoba untuk memadamkannya. Rasa sakit, benci, dan tak berdaya selalu menyesakkan hatiku. Entah aku yang bodoh, atau aku yang memang tak mampu untuk pergi. Yang pasti, hatiku telah mati bersama dengan cinta yang telah usai. Apa salahku? Apakah karena aku menjadi tak berguna, atau karena aku bukan siapa-siapa? Air mataku tak pernah kau pandang, pengorbananku tak pernah nampak. Berlari aku tak sanggup, bertahan aku tersiksa. Ayah, entah sudah berapa lama aku tak melihatmu. Hanya bayang wajahmu yang selalu menghiasi sudut hatiku. Ayah, kusapa engkau dalam setiap doaku. Kulantunkan syair merdu penerang gelapmu. Ayah, salahkah aku masih merindukanmu? Walaupun hanya bayang semu yang menemaniku. Ayah, aku berharap engkau baik-baik saja di sana. Semoga cahaya doa selalu menerangimu. Kutitipkan rindu ini untukmu. Semoga terang dalam setiap lelapmu. Cinta adalah sebuah kata yang bermakna. Dengan cinta, semua terasa indah. Dalam cinta, semangat akan mengisi. Walaupun kelam datang untuk menyapa, kala itu, dunia masih terasa luas. Kemana kaki melangkah, ada jawab dalam setiap tanya. Di mana diri bersandar, akan selalu ada bahu untuk menopang. Tak pernah merasa pedih datang menyapa. Tapi kehidupan tak sekecil itu. Kepastian perlahan mulai memudar. Bahu yang kokoh mulai merentah. Hati yang tangguh terpecah dalam luka. Seperti inilah hidup.
berjalan sendiri tanpa arah, mencari jawab yang tak datang menghampiri. Hanya bisa menanti dalam diam. Tidurlah. Lepaskanlah penat itu. Lupakan sejenak segala kewajiban dan tanggung jawabmu. Istirahatlah. Letakkan beban di pundakmu. Tinggalkan saja sebentar rasa berat yang seharian kamu bawa. Kau butuh waktu untuk dirimu sendiri, karena kewarasan harus dijaga. Jangan biarkan hatimu sakit, karena hidup terus berjalan. Hidup kaulah yang menjalani, kaulah yang merasakan, dan kau yang berhak untuk menentukan. Bukan dari sudut pandang orang, dan bukan juga dari sandiwara. Dengarkan hatimu, tenangkanlah jiwamu, izinkan ragamu beristirahat demi kehidupan yang normal. Aku pernah bertanya, apakah aku memilih jalan yang salah? Setiap langkah yang kuambil terasa sangat berat. Aku terjatuh dan merintih dalam sesal. Berulang kali aku mencoba untuk mengerti seperti apa arti sebuah kehidupan. Ketika semua masih terasa indah, banyak sekali cinta datang untuk menyapa. Seakan sebuah mimpi yang harus dimiliki. Tetapi semua begitu cepat berubah. Seiring dengan umur yang tak ukir, sejalan dengan waktu yang berputar. Semuanya berubah menjadi bayangan kelabu. Keindahan tak lagi nampak. Rasa sayang telah lapuk. Yang awalnya menjadi bunga dalam kehidupan, kini berubah menjadi pohon kering yang menunggu sang waktu. Ada satu hal yang tak mudah ku terima. Mengenangmu begitu menyesakkan dada. Kau pergi meninggalkan aku saat aku masih membutuhkanmu. Ayah,
Hanya kata ikhlas yang terlukis di hatiku. Kasih sayangmu hilang bersama dengan ragamu. Kau meninggalkan aku untuk selamanya dalam bias hitam yang mengurungku. Ayah, tahukah kamu, seorang pengganti datang dalam hidupku, bukan untuk menggantikan tugasmu, tapi untuk mengambil segala apa yang kita miliki, termasuk sosok seorang ibu. Ayah, aku lelah. Aku merasa sangat kesepian. Tiada tempat lagi untukku berbagi. Tiada lagi tangan yang kokoh yang menuntunku saat aku rapuh. Kau ayah terhebat untukku. Sejenak, kusandarkan tanganku dalam sebuah pelukan malam. Rasa penat ini menghantuiku, seakan tiada celah untukku melepas lelah. Semua terjadi begitu saja, setiap problema yang mengisi hariku. Ingin ku berlari, tapi aku tak tahu kemana kaki ini harus melangkah. Bahuku terasa berat dengan segala apa yang ada. Ya, mungkin benar. Setiap orang mempunyai kekuatannya sendiri dan mempunyai sebuah tolak ukur yang berbeda. Bagiku, saat ini aku sudah cukup lelah dengan apa yang aku alami. Aku lelah bukan karena aku tak sanggup menghadapi segala takdir yang hadir menyapa, tapi karena aku tak memiliki tempat untuk berbagi. Aku lelah karena aku merasa sendiri. Dengan keterbatasanku, aku berusaha bangkit demi hidup yang belum pasti. Luka, kenapa kamu datang menyapaku? Kenapa kamu meracuni hati ini? Setiap kali aku mencoba bangkit, kau selalu menghampiriku. Kau menusukku dengan rasa sakit. Rasa sakit yang tak pernah bisa terhapus. Aku selalu mencoba mengerti, tapi aku tak pernah bisa memahami. Kasih sayang tak pernah terasa. Pengorbanan tak pernah terlihat. Duri-duri kecil selalu melukaiku, seakan mengajariku
bahwa aku bukan siapa-siapa, menyadarkan aku akan hadir yang tak diharap. Apalah aku, walaupun aku mencoba, aku takkan pernah bisa menjadi sempurna. Hai, November. Selamat datang untukmu. Tepat di bulan ini, aku datang. Tangisku terpecah di atas perih perjuangan seorang ibu. Di bawah sinar malam aku terlelap dalam pelukan cinta. Saya kedengar sebuah suara yang sangat merdu, melantunkan indahnya suara adzan. Hati ini terasa hangat, terpesona dengan indahnya suara adzan. Aku terdiam dan mendengarkan. Hangatnya sinar, cerahnya dunia, sudah bisa aku rasakan. Semoga harapan yang aku genggam bisa terwujud, bersama dengan usaha dan takdir yang menemani. Kawan, kau adalah orang yang paling dekat denganku, orang yang paling mengerti aku, dan yang selalu bisa membaca setiap rasa sakitku. Kita saling menguatkan ketika terpuruk, memberi harapan untuk tetap kokoh. Kau yang menghapus setiap tetes air mataku di saat rasa kehilangan menghampiriku. Tapi, kini kau berdiri di atas puing yang berbeda. Kau dengan kehidupanmu, dan aku dengan harapanku. Perbedaan adalah jalan terakhir untuk kita. Tuhan, aku terluka dan terus terluka. Seberapa besar aku mencoba untuk bersabar, tapi hati ini tetap sakit. Semakin lama goresan luka itu semakin dalam dan amat sangat membekas di hatiku. Tuhan, siapa aku? Kenapa harus selalu aku yang mengalah? Kenapa harus aku yang berusaha mengerti? Walaupun sebenarnya aku sama sekali tak paham. Hadirku hanyalah sebuah bayang semu. Pengorbananku hanyalah seperti siul batu yang remuk saat diinjak. Terus aku harus bagaimana? Haruskah aku pergi atau tetap bertahan? Sementara dayaku sudah habis, asaku sudah pupus. Lelah dan rasa tak berdaya yang selalu menyelimutiku. Rasa sakit dan luka yang selalu menjadi makanan untuk hatiku.
Berlari aku tak berdaya, bertahan hati tak sanggup. Tuhan, jika memang keajaiban-Mu itu ada, tolong tunjukkan kepadaku. Ajarkan aku cara untuk bertahan hidup. Ajarkan aku cara untuk berjuang, agar aku bisa menjadi manusia seutuhnya. Teruntuk diriku yang sedang bimbang, yang tak pernah mengerti apa artinya rumah, yang tak pernah memahami tujuan untuk pulang. Bagiku, rumah adalah tempat untuk kembali. Ada keluarga yang menyambutku dengan senyum, ada canda tawa dalam setiap sudut tempat, ada tangis yang mengisi saat aku merasa lelah. Kemanakah aku harus kembali? Tempat itu terasa jauh untukku. Sebuah bangunan kokoh tempat aku tinggal hanyalah sebuah tempat untuk tidur dan melepas lelah. Terkadang aku berpikir, apakah aku yang salahkah? Atau memang ada yang salah dengan kehidupanku? Terlalu tinggi hayalanku yang berharap akan mendapatkan tempat yang indah, tempat yang selalu menerimaku dalam kondisi apapun. Setiap orang ingin dihargai, tak ada pula yang ingin menjadi beban. Tapi, apa dayaku kalau ternyata aku hanya sejual beban yang mengganggu. Tuhan, aku yakin keadilan-Mu. Selama ini aku berusaha menunggu, tapi sampai kapan aku menunggu? Sampai kapan aku berharap? Sedangkan roda kehidupan sudah terlalu jauh meninggalkan aku. Aku yang terpuruk di sini, tanpa teman, tanpa saudara. Tuhan, aku masih terus menunggu sampai Engkau memberikan jawaban atas segala bimbangku, memberiku jawaban pasti yang bisa aku pegang. Selamat pagi, Ibu. Pagi ini Ibu sedang apa? Pasti Engkau sedang duduk termenung merindukan aku. Begitupun aku. Aku sangat merindukanmu, Ibu. Sangat merindukan hangatnya kasih sayang darimu. Sering aku bertanya pada hati ini, kenapa takdir jarang berpihak pada kita? Aku yakin, walaupun engkau sibuk dengan kehidupan barumu, pasti masih ada sedikit tersisa ruang untuk mengingatku. Seorang anak yang pernah berjuang bersamamu saat kita berdua mencoba bangkit dari rasa sakit. Rasa sakit karena kepergian pemimpin dalam keluarga kita. Berjuang menghadapi gejolak hati yang terombang-ambing, melawan segala rasa kesepian dan rasa sakit. Ibu, kini kau telah mendua. Awalnya aku mengira kau akan bahagia karena kau telah menemukan seseorang pengganti ayahku. Tapi ternyata aku keliru.
Dia hadir di antara kita dan membentangkan pagar besi yang sulit aku tembus. Tak ada lagi canda tawa di antara kita, tak ada lagi rasa saling menjaga. Semua tenggelam bersama sang senja. Ibu, apapun yang terjadi, kau tetaplah seorang ibu dan akan selalu bersinar dalam hatiku. Karena aku tahu kau masih sangat menyayangiku. Pernahkah kamu memendam rasa sakit yang teramat dalam? Pernahkah kamu merasa menjadi sangat tak berharga? Pasti sangat terluka batinmu, seperti aku saat ini. Perkenalkan, namaku Hati. Sudah berulang kali aku merasa gundah. Untuk kesekian kalinya aku merasa tersakiti dan menahan beban rasa yang cukup dalam. Aku selalu mencoba bangkit dalam keterpurukanku, dalam keputusasaan yang tak berujung. Semua mengalir tanpa batas, berputar ke segala penjuru tanpa arah, tanpa tujuan, hanya kekosongan yang mengisi. Perkenalkan, namaku Hati. Aku yang selalu mencoba tegar walaupun sebenarnya aku rapuh. Aku yang selalu mencoba tersenyum walaupun sebenarnya aku menangis. Aku yang tak pernah mengerti kapankah semua akan berakhir. Tapi aku selalu percaya bahwa roda itu berputar. Saat ini aku tersakiti. Pasti suatu saat aku yang akan jadi pemenangnya. Bersabar demi sebuah hasil, menunggu menjalani takdir sebagai sang pencari jawaban. Segala kebaikan pasti akan datang pada hati yang kuat. Kau mengajarkan aku cara untuk mencintai, memberiku sebuah harapan bahwa aku layak untuk dicintai. Sejenak aku terbuai dan berjalan mengikuti impianmu, tanpa aku sadari bahwa impianmu bukanlah untukku. Setiap untaian kata indah yang kau berikan terbagi dengan yang lain. Kau berikan untukku dan kau hadiahkan kepadanya. Mimpi yang ingin aku rajut bersamamu
hanyalah sebatas hayalan yang tak akan terwujud. Dan yang lebih membuat hatiku terluka, bukan kau menduakan aku, tapi akulah yang kedua bagimu. Begitu rapi kau menyimpan semuanya, bukan sehari atau 2 hari, tapi hampir 1 tahun kita bersama, dan aku hanyalah wanita kedua. Saat itu, kau berikan cincin pengikat untukku, dan kau pun memakainya. Kau menjanjikan untukku sebuah impian yang sebentar lagi terwujud. Ya, kita mulai merencanakan sebuah pernikahan yang merupakan impian besar untukku. Tapi Tuhan telah menunjukkan kuasa-Nya. Aku mulai memahami bahwa cintamu terbagi. Hatiku hancur. Beban ini terasa berat. Rasa sakit yang begitu mendalam memecah dan merobek hatiku menjadi potongan kecil yang tak berbentuk. Remuk dan takkan bisa tergabung lagi. Kau orang pertama yang singgah di hatiku dan meninggalkan luka yang sulit untuk aku hapus. Darimu aku mengenal rasa sakit. Darimu aku belajar kata sabar dan memahami bahwa ketulusan bukan hal yang mudah untuk diperoleh. Cinta yang dulu pernah ada perlahan memudar, meninggalkan beberapa luka yang tak mungkin aku hapus. Rasa sayang yang pernah tumbuh kini telah hilang tanpa bekas. Aku baru menyadari seiring berputarnya waktu akan merubah segalanya, termasuk sebuah rasa. Bagiku sudah cukup untuk memahami segala sikap dan keangkuhanmu selama ini. Tidak hanya kau yang berkorban untukku, tapi aku juga sudah berusaha menjadi yang terbaik. Walaupun kau tak pernah bisa melihat kebaikanku dan hanya bisa melihat kekuranganku. Aku menjerit dalam tangisku dan kau seakan tidak mau tahu. Bagimu, air mataku takkan pernah ada artinya. Walaupun air mataku terkuras habis, kau takkan peduli. Beban yang kau tanggung untukku bukan kehendakku untuk berbagi denganmu.
Seandainya aku bisa memilih, aku ingin bisa berdiri kokoh dengan kekuatanku sendiri, tanpa ada beban untuk orang lain, termasuk dirimu. Maafkan aku menyerah, aku memilih untuk diam dan tak peduli lagi. Hatiku sudah tertutup dengan luka yang semakin menumpuk, yang tak mungkin untuk diurai lagi. Hati yang telah patah takkan bisa disambung lagi. Walaupun aku berusaha untuk menghapusnya, tapi kau selalu menanamkan luka yang baru lagi. Maafkan aku menyerah. Aku menyerah untuk mengerti dirimu. Aku menyerah untuk memahamimu. Biarkan hatiku membeku seperti ini, karena ini adalah batas dari kesabaranku.